Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. M be ali kontoŋ na ɲiŋ sunkari baa kono, m be duwaa la fanaŋ fo Ala si n niŋ ali bee so kayira la, fo Ala si n na soŋolu muta. M be ali daani na hakkoo fanaŋ na, ali si ali hakkoo boyindi, yamfata bee ma, bari ali si ali hakkoo boyindi, nte meŋ ka audio bula, ali ka a lamoyi tuma doo, n ka doolu batandi i la crédit kola. Yoo, bari niŋ wo bota jee, m be naa kuma dantaŋ ne to bii, a ye a loŋ ne sunkaroo le mu, m maŋ lafi diyaamoolu ka siyaa. Bari waatoo doolu bi jee to, niŋ ŋa n dee fanaŋ, bankoo be kasaara la le, niŋ m buka bankoo la kuwolu kaccaa. Bii m be temboo meŋ to, wo le keta, Gambia bee ye a faŋ nakari, meŋ niŋ i maakoyiroo ke baŋ ka electionoo ɲiŋ suuɲaa, kaatu n te a fo la moolu le beroo fayi Adama ye. Bari doolu ye a fayi ne anyway, wolu ye i faŋ nakari le. Aduŋ mennu fanaŋ niŋ i ye a maakoyi suuɲaaroo to, i ye i faŋ nakari le. Haa. M be ɲiŋ kuma fo la jaŋ, UDP diŋo doo be siiriŋ, a tuloo be n na. A keta polling agentoo ti, a keta presiding officer ti, a ɲaa be suuɲaaroo la, a faŋo daa bulata jee ka a ke, a ye a faŋ nakari, a ye a la patiyo nakari. Gambiyankoo maŋ sila Ala la, jamaa bi jee. M maŋ a bee fo, bari jamaa bi jee maŋ sila Ala la. I buka believe Ala fankoo comme ko haraamu kodoo a ɲanta i janindi la de. I duŋ buka believe Ala faŋ ka nakaroo ke bankoo la, a maŋ beteyaa ite la, aduŋ a si i koomoo tiɲaa noo siniŋ. I maŋ believe ɲiŋ dooloo la. I believeta meŋ na wo lemu BBB ye feŋ soto. N ko ɲiŋ ne ye a kenti mansa ɲolu kara koleyaa landi bankoo diŋolu kaŋ, niŋ i ye koleyaa landi ali kaŋ, ali te ali la foroyaa muta noo la, wo koleyaa kono i ye naa ali la feŋo meŋ be i bulu, i ye naa, i ye demandinta, i ye a naati ali ye ka a leŋ ko ali ɲiŋ ke n ye, diyaa ko ali ye a ke koteke. Ite maarii be tu la wo joŋyaa le kono. I diŋo le tu wo joŋyaa kono. I maamariŋo le tu wo joŋyaa kono. Ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye, presidential electionoo to, m be muru la m be a fo la ali ye. Electionoo siita la, nte la diyaamoo, maybe n te diyaamu la koteke janniŋ election tema. Ali be meŋ ke la, ali ye a loŋ ne, ali wuli ali taa beroo fayi juuna. IEC la nambaroo warata de. Aduŋ polling agentoolu, ali ye i pare. Moo wo moo niŋ i la burukuntoo be tara la i bala, a ye tara i bala, aniŋ i la jiyo. Haa, ka a fo m be taa miŋ na le, m be taa la jaŋ na le. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ɲaa bota ɲiŋ feŋolu kaŋ hani 5 secondoo la, n te hani a fo la 5 minutes, i be kasaara la. Haa, moo meŋ dalita suuɲaaroo la. Haa, i fanaŋ be ke la suŋo le ti de, i ye a naa muta de. Niŋ wo nte a be koleyaa la de. Yoo, IEC nkoolu mu suŋolu le ti, a koyita le silaŋ, anduŋ i be a ke kaŋ ne maatee saayiŋ, bari niŋ i ye a ke feŋ buka bo jee. So woto ali si a loŋ ko ɲiŋ electionoo ɲiŋ kummaayaata baake, ali ye loo jee. Ali ye loo jee de, IEC niŋ i maŋ i kelendi, i be meŋ na i te a stop la. Kelendoo mu meŋ ti, m maŋ a fo ka taa muroo taa ka moo soo. Bari fo ŋa loo jee de ka a fo m baŋ wuleŋ, ali ye meŋ loŋ, ŋa wo le loŋ, ali be meŋ ke kaŋ, niŋ siloo maŋ taa duŋ n te soŋ na wo la, ali ye loo wo ke la siifaa. I be i faŋ kalaŋo loŋ na. Ala barka. Ali bee ye loo wo kaŋ. Niŋ i ye luwaa buuɲaa, ali luwaa buuɲaa. Niŋ i ye luwaa tiɲaa, ali kana soŋ i ma. Ali ali faŋ tu i bulu. I ye naa naŋ, i ye ali la kayitoo jakasi ali bulu. Kayita wo kayita ite maarii be a sayini la, i ɲanta a koroosi la kendeke. Keesi wo keesi ite be a koroosi la, a koroosi kendeke. Haa. Feŋ wo feŋ, ali kana laa IEC la feŋ feŋ la kuma kenseŋo la de, i ye a fo ali ye, ali ye a taa hani. Ali faŋolu ye ali la kontoo je, ali ye a verify, ali ye soŋ. And make sure, ali ye informationoo ɲiŋ fanaŋ taa, a ɲanta samba la daamiŋ a ye futa jee quickly as possible. Ali kana loo fo kuwo ye baŋ, ali naa fo ali be naa taa informationoo de. Wo le keta n na general electionoo to. Biriŋ presidential electionoo to, a ye a kenti agentoo doolu be jee, i la informationoo maŋ soto noo. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Command center ɲanta soto la nuŋ, feŋ feŋ niŋ kontita daamiŋ, feŋ feŋ fenketa daamiŋ, a bee ɲanta futa la UDP la command center kono quickly as possible. Tannuŋ nuŋ, biriŋ wo luŋ faŋo, i be a loŋ na noo kaŋ komi ko muŋ ne sotota taali ɲiŋ ti. So, ali ɲiŋ dulaalu ne mu focus dulaa ti, moolu ye loo ɲiŋ dulaalu kaŋ baake. Instead of m be n faŋ, i be moo distract la, m be n miira la kele koteŋ na. Ɲiŋ electionoo ŋa a koyindi ali ma le de. Ɲiŋ député electionoo, i ye i niyo laa ɲiŋ ne to feŋ, because ɲiŋ ne ye Adama la mansayaa londi de. Ɲiŋ ne fanaŋ be a la mansayaa tiɲaa la. Itelu ye wo loŋ ne de. Wo to i si feŋ feŋ, niŋ i ye feŋ feŋ ke noo wo doo to, i be a try la ɲiŋ fanaŋ to de. Bari because of ɲiŋ be janjaŋ ne ɲaameŋ, aduŋ kodoo fanaŋ, dibi te, ali ka moo mennu londi ali la agentoo la, ali i koroosi kende de, kodilandiyolu ali i koroosi de. N na moolu sorota le mennu ye a loŋ ko UDP la agentoolu munnu ye a loŋ ko i ye i saŋ. A sorota le de, ɲiŋ election tambilaa de. Presidential election to. Niŋ wo moo kiliŋolu muruta kotenke, i be i saŋ na le de. Ali i koroosi de. Aduŋ, n be kuma fanaŋ fo la ali ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu doolu be jee i maŋ wasa de. Niŋ wo nte n ko hani a tara i ko i be kodoo le dii la i la. Wo maŋ ɲaŋ na kenti la ko i ye i faŋ nakari, i ye i la bankoo nakari de. Bari Gambiyanoo maŋ kiyaa wo la de. I si i faŋ nakari. Kaatu moo meŋ be, n ka meŋ bee fo nuŋ to, mennu maŋ laa. Ɲiŋ ne kummaayaata jaŋ. Focus ɲanta ke la meŋ ti saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti polling agentoo ti. Focus ɲanta ke la wolu le ti. Aniŋ a sayita kotenke IEC. Sabanjaŋo ye ke bere fayilaa ti. Ŋa wolu kaŋ ŋaɲa, make sure ko i ye a fayi n na dipitewolu ye. Aniŋ ŋa focus wo la. Niŋ ɲiŋ moo civil society be faŋ kibiriŋ na jaŋ ne la, ali i bula i ye kibiri jee la, ntelu ŋa a fo i ye ne, n maŋ soŋ kafu la moolu ma. A fo waatoo te saayiŋ ti, nafaa te a la. I bee ye a loŋ ne IEC maŋ, bari wo tumoo i le muŋ ne nooma, donc Ousainou Darboe kana kaɲe. After niŋ wo tambita saayiŋ, pressoo be fanandi kaŋ bii, i la patiyoo bee be faa kaŋ ne, saayiŋ i be naa wuli la saayiŋ to, ko i be moolu hakkiloo wasiwasandi la kele la meŋ ye a loŋ komi ko tili 3 tili 4 kono, a keloo te taa la dulaa to noo. Because IEC niŋ courthouse bee be kafuriŋ ɲoo ma de saayiŋ ka Adama deema. So woto ɲanta niyo laa la daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko IEC kana soŋ meŋ maŋ soto, i ye wo sotondi n na dipitee bankoolu kaŋ, ali ŋa balaŋ wo la ɲiŋ to. Moo bambandiŋo le loo polling agentiyaa la. Aduŋ moo fahaamuriŋo niŋ moo karandiŋo niŋ moo meŋ ye kontoo loŋ ye loo polling agentiyaa la. Ali ɲiŋ koroosi kende n ka meŋ fo ali ye de. Ali ŋa jaŋ lamoyi kende de. I kana soŋ IEC ma feŋ feŋ ne softindi jee, i be bibindiri wo bibindiri kana i silandi. IEC taa te Gambia ti, bari i ye Gambia diŋolu loŋ ne, ka a fo komi ko niŋ i ye bibi, niŋ i ye silandi komi ko luwaa maŋ ɲiŋ fo. IEC ka feŋ feŋ fo ali ye faŋ ko luwaa maŋ ɲiŋ fo, i be faniyaa le la luwaa ti. Luwaa maŋ wo fo itelu faŋo le. Itelu ka meŋ taama, wo le faŋo niŋ luwaa buka taa. Bari m bee ye a je jaŋ ne, NPP qualifyndi meŋ na, i maŋ ɲaŋ ka qualify. Haa. M bee ɲaa be a la. Anduŋ i ka meŋ ke, i ka tara violationoo meŋ be ke la, i be a bee kalama le, bari i te feŋ bondi la jee. So, woto niŋ atelu ka atelu fanaŋ te violationoo ke la, woto ali te kaɲe la de. Ali te kaɲe la de. Niŋ i ye violation kuwo naati, niŋ i ye luwaa violate, ali fanaŋ ye a violate. Niŋ i maŋ luwaa tiɲaa, ali kana luwaa tiɲaa de. Haa. I fele be moo le distract kaŋ, n na focus be daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko kartoo ka suuɲaa ɲaadii. Karte fawoŋ sutiyaata wo le la saayiŋ. Ali m bee ye ɲaa loo wo kaŋ, ŋa a loŋ ko ŋa moolu galvanize be beroo fayi la ɲaadii ne UDP ye. Instead of ŋa tu la ɲiŋ audio janjandi la, nafaa te a la. Baawo m bee ye a loŋ ne IEC maŋ tiliŋ, ŋa wo loŋ ne, ŋa a loŋ ko NPP maŋ qualify, ŋa wo loŋ ne, bari IEC ye allowed le, biriŋ juuna, patiyolu bee maŋ wuli ye a kuwo stop. N na ɲaatonkoolu maŋ wuli ye a stop. M be temboo meŋ to saayiŋ nte niŋ député electionoo teema tili 4 tili 5. I ye n na kumoo moyi. Jumaa le be naa la wo kuma siifaalu wundi naŋ saayiŋ be moolu distract la. A te taa la dulaa to, anduŋ IEC te ali danku la, because IEC fo ŋa loo yeŋ ne, aduŋ nte ŋa wo fo le, ŋa a fo, ŋa a fo. Fo ŋa loo yeŋ ne. Bari ɲiŋ te de moo si hani meŋ kumoo faŋ waafu faŋ, ali ŋa ɲina a la. Ŋa a miira ko, i ka muŋ ne ke polling stationolu to, ŋa n na agentoolu ɲiŋ tontoŋ. Agentoolu, ali kana agent karambaloo taa, ali ye a londi ɲiŋ keesoolu kunna. Ali moolu londi keesoolu kunna mennu ye a loŋ ko IEC ka moolu mennu bula jee, mennu la fahaamoo tambita wo IEC nkoolu faŋolu la. I te wolu nene noo la de. Ali ye moolu bula ɲiŋ keesoolu kunna mennu ye a loŋ ko i ye counting noo le kendeke. A kana ke ɲiŋ ti doroŋ komi ko i maarii ɲolu maŋ, hani a tara ko i ka ABC safee bari i maŋ counting noo. It's a problem de. Haa. Ali niŋ ɲinnu bee ka sii class kiliŋo le kunna. Mennu be IEC wo, mennu be NPP wo, ali niŋ i bee taata karambuŋ kiliŋo le to Gambia. Ali niŋ i bee ka maani kiliŋo le domo Gambia. I ɲanta muŋ ne ke la noo, atelu te meŋ ke noo la? Ali be loo la le, ali ye ali niyo laa, n ka meŋ fo de, n maŋ a fo moo ye i faŋ faa de. Bari niŋ i laa mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, jarabi wo jarabi bi jee, i ye a taa, bari i ye a fo ko fo ŋa kaɲee. Yoo, n na kumoo foloo, n be foloo la meŋ bii, wo le mu ɲiŋ ti ko, kumakaŋo meŋ be sarkuli kaŋ, UDP-nkoolu, n si a fo ali ye, ali ye ali daa bondi jee. Ali kana soŋ i ye ali distract, ali la focus be meŋ to, a debe wo to. Wo le mu ɲiŋ ti ko, civil society, dukaɲolu mennu be kibiriŋ kibiriŋ na, i be a fo la ko, ɲiŋ NPP la dipitewolu ka wolu nullify. Fo saayiŋ ne wo ɲanta ka ke baŋ? Kabiriŋ presidential election waatoo, ntelu ye a fo le ko NPP maŋ qualify mennu bee la, itelu tarta deeriŋ, i maŋ feŋ feŋ fo. Oppositionoo bee be deeriŋ. Instead of ka Adama Barrow la unqualified ɲitandi, wo tumoo i ka jumaa le fo? Ousainou. I bee be deeriŋ. Saayiŋ niŋ a ye NPP kiliŋo Adama Barrow londi, fo Adama Barrow taata kaɲee wo to, IEC ye wo allow ti, i ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, duŋ ntelu doolu ye a fo le, moolu kumata de, i maŋ moyi. I ye a loŋ a niŋ siloo maŋ taa. Feŋ maŋ bo wo to, itelu be deeriŋ. Adama Barrow kaɲeeta NPP la tiketoo la wo ti. Saayiŋ niŋ Adama Barrow maŋ nullify duŋ, saayiŋ ko be naa la ko NPP la moolu mennu be loo la, ko dipiteyaa la, ko wolu le ɲanta ka wolu le stop. Ali ŋa fata caakaanoo ma. Ali ŋa fata caakaanoo ma. Ɲinnu maŋ civil society ɲinnu aniŋ Human Rights Watch mennu be Gambia, i bee nonsense.